Karena di sini Kabupaten Bone, saya lihat sekarang, Pak, yang viral itu di YouTube itu orang Bone. Ambo Nai sibawa i Malla. Tapi Malla iye, Pak, mupura digappu iye essoe, mupura diliking iye essoe di Ambo Nai, baja engka disuroangi, najamasi, mapatosi ku Ambo Nai. Karena apa? Dia sudah numpang di rumahnya Ambo Nai, makan, minum, tidur di situ, sehingga dia apa? Maringerrangi kasi ku Ambo Nai. Idi, eloki nabeta Malla. Eloki nabeta Malla na Ambo Nai. Yakko Malla hanya numpang tidur, hanya numpang makan, hanya numpang di rumahnya Ambo Nai, taat sama Ambo Nai. Tapi idi, Pak, Allah sudah kasih kita kesempatan numpang di buminya Allah. Allah sudah kasih kita rezeki untuk makan. Allah sudah kasih kita kesehatan. Allah sudah kasih kita jabatan. Allah sudah kasih kita kerjaan. Allah sudah kasih kita sehat. Allah sudah kita kasih segalanya. Tapi tidak mau taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana hati kita, Pak? Di mana rasa terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sudah memberikan fasilitas yang terbaik kepada kita semua? Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah. Bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama. Wa huwas sami'ul alim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Wa qala Nabiyullah wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jihara." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyil karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasyakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an. Yang saya hormati, pada-pada tapakalebbi alena beliau Petta Camat yang sempat hadir pada kesempatan siang hari ini, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama yang juga sempat hadir beserta seluruh jajaran, seluruh para tokoh agama, para alim ulama, para ustadz, para kiai yang sempat hadir pada kesempatan siang hari ini, juga kepada Bapak Babinsa dan seluruh jamaah tanpa terkecuali, insya Allah semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal, amin ya Rabbal. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sukkuruki idi mappuji lao di sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba alhamdulillah engkaki nawareppa pakedo untuk hadir di masjid ini duduk dalam majelis ilmu. Nasaba iyare peringatan Isra Mi'raj adalah seddi majelis-majelis ilmu yang insya Allah diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba makkeda Nabitta, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna bainahum illa nazzalat alaihimuz sakinah wa ghasyiyathumur rahmah wa khaffathumul malaikatu fiman indah." Nigi-nigi tau naseng Nabitta engkai lalenna masigi'e, mendengarkan keagungan dan kebesaran Allah, saraya dia berzikir, engka toi maringngerra ku Puang Allah Ta'ala, illa nazzalat alaihimuz sakinah, kecuali Allah akan berikan ketenangan baginya, wa ghasyiyathumur rahmah, engka tokki nawareng rahmat pammase Puang Allah Ta'ala, wa khaffathumul malaikatu fiman inda, malaikat akan senantiasa mengelilingi bagi orang yang duduk dalam majelis ilmu. Alhamdulillah. Makanya syukur-syukuruki. Kita yang hadir, insya Allah, malaikat akan hadir di tengah-tengah kita siang ini. Yakko engkai hadere malaika'e, Pak, dua yang dilakukan malaikat, Ibu. Satu, memohonkan ampun kepada Allah untuk kita, dan dua, mengaminkan segala doa, hajat, dan keinginan kita. Makanya sama-sama kita doa dalam majelis ini. Mudah-mudahan doa kita, segala hajat, keinginan kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan iya maneng idi iya hadere'e kesempatan siang hari ini, mudah-mudahan Allah senantiasa berikan umur panjang barokah untuk kita semua. Amin. Amin. Mudah-mudahan Allah senantiasa berikan rezeki yang halal barokah. Amin. Malasae, baik dirinya, keluarganya, tetangganya, kerabatnya, mudah-mudahan Allah segera angkat penyakitnya. Amin. Mudah-mudahan Tante Corona magatti-gatti ilabe pole toppo'na ye linoe. Amin. Kita berdoa, doakan anak buranewe. Ada anak muda kah? Doakan anak mudae. Tennapodo anak muda iya hadere'e kesempatan siang hari ini, ataukah gadis-gadis iya hadere'e kesempatan siang hari ini, naelo nakasi makkalabine, mudah-mudahan Allah segera pertemukan dengan jodohnya. Amin. Tania anak darae mi sibawa anak buranewe, Pak. Tailla-illa doangeng toi kasi dudae. Sempa engka duda, Petta Cama? Iya. Dudae sibawa elo toi jandae. Dudae, jandae, iya hadere'e kesempatan siang hari ini, yang masih ada niat untuk nikah lagi, mudah-mudahan Allah segera pertemukan kembali dengan jodohnya. Amin. Tailla doangeng toi lakkaitta, Ibu. Lakkaitta yang punya niat supaya engka tasilongengngi bolae majjama-jama, massessa, mannasu, mangurusu ana, naelo sipaimeng mabbaine, mudah-mudahan Allah, Allah, amin atau tidak? Amin atau tidak? Mudah-mudahan de' napajaji Puang Allah Ta'ala. Amin atau tidak? Matau ibu e. Jamaah yang dimuliakan Allah. Ya ressoe, Pak, Ibu, kita peringati peringatan Isra wal Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro peristiwa Isra Mi'raj adalah peristiwa yang sangat luar biasa. Denre makkada Petta Cama, yakko engkai dipikkiri dengan akal dan pikiran manusia, itu tidak akan pernah mungkin terjadi. Tapi kehendak Allah, de'gaga masusa kalau Allah yang berkehendak. Innama amruhu idza arada syai'a ayyaqula lahu kun fayakun. Kalau Allah yang berkehendak, Pak, Ibu, tidak ada yang sulit bagi Allah. Malomo maneng di sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya jamaah sekalian, cukuplah peristiwa Isra Mi'raj ini menjadi penguat iman bagi kita semua, bahwa yakko Puang Allah Ta'ala pakaeloi, maka de gaga tidak mungkin bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Petta Cama, elo mancaji kepala dinas, elo mancaji sekda, kalau Allah yang berkehendak, biar bupati yang tidak mau, yesoe. Tapi kalau Allah yang gerakkan hatinya bupati, Petta Cama, insya Allah besok lusa jadi sekda. Amin. Yakko Puang Allah Ta'ala pakaeloi, yakko idi kapang nawa-nawa, de na mungkin. Tidak mungkinlah. Tapi kalau Allah sudah izinkan untuk itu, tidak ada yang sulit bagi Allah. Maka cukuplah peristiwa Isra Mi'raj ini mancaji agguru lao didi, makkada de gaga mustahil ketika Allah yang punya kehendak di atas segalanya. Peristiwa Isra Mi'raj digambarkan dalam Al-Quran. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya pada satu malam, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Allah yang perjalankan hambanya. Yakko Puang Allah Ta'ala, Pak, yang perjalankan, maka itu tidak ada yang mustahil. Kalau Allah yang perjalankan kita, maka insya Allah itu tidak akan ada hambatan apapun yang kita temui. Karena Allah yang perjalankan kita. Dena mattama diakkaleng, tapi karena Allah perjalankan, maka tidak ada yang sulit. Yakko Nabitta joppa ale-ale tidak diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ini Allah yang perjalankan, maka semuanya mudah. Dalam perjalanan ini, minal Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Sebelum lettu ke Masjidil Aqsa, ada beberapa tempat dulu yang disinggahi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelumnya. Jadi Nabitta sebelum berangkat, beliau dicuci dadanya, dibersihkan hatinya, dipaccingi hatinna Nabitta dengan air Zam-Zam. Bukan berarti karena hatinya Nabi kotor. Dena makkada marota na dipaccingiwi, tidak. Hati yang bersih dibersihkan kembali, tambah dicakkakiwi dengan air Zam-Zam. Kemudian diberangkatkan, tapi leppa kuyolo i Madinah, singgah dulu di Madinah, beliau sholat dua rakaat. Makkutanai Nabitta, "Jibril, maga taleppa koe?" Maka Jibril menjawab, "Wahai Muhammad, koe na i Madinah tempatmu nanti untuk berhijrah." Lalu kemudian setelah sholat dua rakaat, beliau kembali lanjutkan perjalanan, singgah lagi di Bukit Turzin. Makkutanasi, "Aga tosi koe, wahai Jibril?" Maka Jibril mengatakan, "Iyanare Muhammad, tempat Nabi Musa untuk menerima wahyu yang pertama. Kuire no kitta'na daripada Nabi Musa, wahai Muhammad." Sampai ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Masjidil Aqsa, maka saat itu Nabi pun sholat dua rakaat. Sebelum diangkat, sebelum diperjalankan, dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singkat cerita, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam dimi'rajkan, maka setiap langi siruntuk manengi senior-seniorna. Mappada tu idi, Pak Komandang, siruntuk kita senior-senior e di langit pertama, di langit kedua, di langit ketiga, di langit keempat, dan seterusnya. Bertemu dengan para senior-seniornya, bertemu dengan nabi-nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang lain, sempat bertemu dengan Nabi Isa, sempat bertemu dengan Nabi Yusuf, sempat bertemu dengan Nabi Musa, sempat bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Setelah sampai ke tempatnya para malaikat-malaikat untuk ibadah kepada Allah, maka makkada Jibril, "Wahai Muhammad, silahkan engkau naik sendiri. Keremi angkekku iya, saya tidak bisa tembus tempat yang satu ini." De ulle tembusi. Idi'mi Muhammad yang bisa tembus langsung menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di tempat itu, iya de ulle tembus. Makanya itu, Pak, inilah sebenarnya maksudnya di dalam kitab Al-Barzanji itu disebutkan, "Anta nurun fauqa nuri." Engkau cahaya di atas cahaya. Jibril itu tercipta dari cahaya, tapi de naulle tembusi. Iyaro di saat ingin menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam saat itu diperjalankan dan tembus langsung menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lettu'na Nabitta, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Lalu kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi salam, narengngi selleng Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Jadi itu, Pak, ketika syahadat, ketika tasyahud dan membaca ini, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Saat itu Nabi menjawab, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Diarenni asalamakeng Nabitta. Inimi petta cama pemimpin yang bagus. Nasaba diarenni salam keselamatan Nabitta, sudah diberikan salam keselamatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi masih menjawab, "Assalamu alaina." Tania makkada alenami untuk salama, tapi semua didoakan kepada seluruh orang-orang yang abid, yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artina Nabitta, Pak, de napikkiri alena bawang, tapi juga memikirkan kita semua. Makkuro sebenarna yakko mancajiwi te pammarenta, memikirkan rakyat kita. Tania makkada masusapi te nappai sappa masyarakae, yakko masennangi diallupai, ka engka to makkoro Petta Cama. Yakko elo'i pemilihan kepala desa, nasappa maneng si sajinna. Anurena, amurena, sappo sisenna, pu nasappa maneng. Isenna menre mancaji kepala desa, de nanangka lokkai bolana keluargana. Tapi de to kapa koe, Petta Cama de? Pakkeluraha kapa koe? De to koe apa kelurahammu? Elo pasi mancaji bupati, nappa nasappa maneng sajinna seddi Bone dia kelilingi. Isenna menre mancaji bupati, engka cara de nangka nahaderi. Tapi alhamdulillah, Petta Cama iye luar biasa. Apa magi tania makkada acara Isra Mi'raj mi yang beliau hadiri. Tapi tadi saya nunggu Petta Camat di rumah, ternyata alhamdulillah, makkada kategani pale Petta Camat, makkada lokkai gare dolo melayat Ustaz, artinya aga naurusu manemmo. Tau botting engka to, to massalama engkasi, Isra Mi'raj engka toi, tau mate engkasi, to makkiana, idi to kapang? Ye, alena to pakianai, nantarasi. Jadi luar biasa, Pak. Rasul itu dalam peristiwa Mi'raj bukan hanya memikirkan keselamatannya, sudah diberikan salam keselamatan, "Assalamu alaika ayyuhan nabi," tapi Nabi masih menjawab, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Semuanya oleh Rasulullah didoakan, dimintakan keselamatan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam peristiwa Isra Mi'raj ini, Pak Ibu, iyaro Isra Mi'raj juga dikenal dengan tahun kesedihan. Nasaba magi iyaro wettue masenna massena nyawana Nabitta. Magi namasse nyawana Nabitta? Karena saat itu pamannya Nabi meninggal di tahun itu, istrinya juga yang sangat dicintai beliau juga meninggal. Khadijah juga meninggal tahun itu, sehingga, wih, masse nyawana Nabitta. Rasul itu bersedih. Saking sedihnya Rasulullah sampai Rasul meneteskan air mata kesedihan, ditinggal oleh istrinya. Makanya Nabi katakan, "Yakko engka makkunrai mate, Ibu, kalau ada istri meninggal dunia, lalu kemudian suaminya bersedih karena kepergian dan meninggalnya istrinya, berarti iyanatu ciri-ciri istri calon penghuni sorga." Alhamdulillah. Ibu, Ibu, tanaiki idi. Kira-kira baja-baja idi yakko mateki, massemoi ga nyawana lakkaitta? Massemoi ga nyawana? Ah? Ah, to massennang nyawana, makkada, "Alhamdulillah, mateni ro sengi mannennae, ele macai, tangasso mannenna, wenni mojjo." Alhamdulillah, mateni. Jadi, yakko massemoi nyawana lakkaitta yakko mateki, iyanatu ciri-ciri istri penghuni sorga. Tapi yakko masennangngi nyawana lakkaitta yakko mateki, mannessa metoni makkada iyaro makkunrai-makkunrai pareare. Jamaah yang dimuliakan Allah, tahun kesedihan sehingga diundanglah Nabi menghadap kepada Allah, diareng oleh-oleh. Agi niaro oleh-oleh diarengngi Nabitta karena tahun itu adalah tahun kesedihan. Rasul diberikan oleh-oleh oleh Allah, oleh-oleh aga? Sempajang. Jadi solat itu, Pak, bukan perkara yang baru saat Nabi di-Isra Mi'rajkan oleh Allah. Sebelum di-Isra Mi'rajkan, ketika Rasulullah sebelum dimi'rajkan oleh Allah di Masjidil Aqsa, maka beliau solat dulu dua rakaat. Artinya engka memenni, tapi iyare oleh-oleh sempajangnge diarengngi. Di saat setelah menerima daripada ibadah salat ini, ole-olena sempajangnge no'ni Nabitta. Bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Makkutana Nabi Ibrahim, "Wahai Muhammad, aga ole-ole nawarekko Puang Allah Ta'ala?" Jadi makkumutotu, Pak, Ibu, yakko pole te mappallaong. Engka biasa pole Malaysia koe, ada biasa yang pergi merantau di sini, Pak? Ada? Ada? Yang tinggalkan kampung ada? Idi pakkumanda to tegaki? To Gowa. Yakko reweki lokka di Gowa, biasa totoi tanai. Makkada aga ole-olena Bone. Mappada mutoci na iya. Yakko rewe na lokka Bulukumba, lettukai bolae, musti makkutana tu bolae. Makkada aga tu mai ole-olena Bone. Apa biasana yakko messu kabupaten ka, Pak Komanda, biasa engka runtu ole-ole, beppa toi ka, aga toi ka, tapi de uissengi koe. De toi lau, saya tidak minta ji, yakke tersinggung si cinampe mangundangi, makkada aga no dialangi ustaz e. De to. Tapi yakko engka, uwala to, cuma ka biasa makkutana, sitampe bolae, tetanggae, bali bolae makkutana, makkada ustaz pole tegaki, makkada ka pole ka Isra Mi'raj, makkada tega, makkada ku Bone, makkada aga tu mai tatiwi-tiwi, engka beppa ka, makkada ka ko de gaga, makkada tona de gaga. Ko engka makkada ka alhamdulillah engka, yakko engka sennappa nyawana bali bolaku, makkada alhamdulillah manre site beppa. Tapi yakko de gaga, makkada tona de gaga, makkada tegaki, makkada Bone, makkada bu sekke patuto Bone e. Tapi de umillau de, tapi yakko engka, wala to. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Bapak Ibu, makkutana Nabi Ibrahim, aga ole-ole? Makkadai Nabitta, saya mendapatkan oleh-oleh solat, sempajang, nawarekka Puang Allah Ta'ala. Iyatu Nabi Ibrahim, iyatu Nabi Ibrahim, Pak, memang macca. Macca tu memang Nabi Ibrahim. Bahkan beliau ini Nabi Ibrahim minta kepada Allah. Millau di Puang Allah Ta'ala, aga naillau Nabi Ibrahim di Puang Allah Ta'ala. Nabi Ibrahim minta, "Ya Allah, berikan saya kesempatan untuk bersedekah kepada seluruh manusia, ya Allah, mulai dari sekarang sampai datangnya hari kiamat." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De' mullei." Makkeda Nabi Ibrahim, "Engka lalenna Puang, saya tahu kita mampu, ya Allah, untuk melakukan itu." Maka diparentahlah malaikat, "Malaikat, ambil kapur, arengngi Ibrahim," lalu kemudian Nabi Ibrahim lemparkan, hamburkan kapur itu ke laut sehingga menjadi garam. Garam itu sebenarnya adalah sedekahnya Nabi Ibrahim kepada kita semua. Makanya iyatu, Pak, yakko elokki macca ana'e, kalau mau pintar anaknya, amalkan itu. Sebelum makan, manreki, ambil dulu garam. Nappa manre, makanya begitu yang biasa dilakukan oleh sahabat-sahabat dari jamaah tabligh. Sebelum manre, ambil garam dulu baru makan. Setelah makan, ambil garam lagi baru minum. Insya Allah macca lapung anak-anak itu. Kecerdasan otak itu, Pak. Makanya lakukan ini mulai sekarang, biasanya iyaro sebelum manreki, ya makan garam, lalu kemudian setelah makan, makan garam lagi. Yang penting, Pak, aja silitere. Ko silitere kianre, tania sehat tu, lasa tasappa. Ekke menre tekanangnge, cedde bawang. Ambil sunnahnya. Ambil bawang sunnahna, ale barakka'na ero pejjewe. Makanya inilah sedekahnya Nabi Ibrahim kepada kita. Nah, di mana orang, Pak, tidak makan pejje? Manre maneng? Atau engka koe, Pak, tau de' nanre pejje? Ada di sini orang, Ibu, tidak makan garam? Ada? Masak sayur pakai gula? Ada? Mentang-mentang makawe pabere gollae, mannasu bale, golla nataroangi, de' nataroi pejje. Rasani. Jadi itu pejjewe sedekkana Nabi Ibrahim. Makanya biasakan itu, Pak, amalkan ini. Sama anak-anakta, sama kita juga. Sebelum makan, makan garam dulu, cedde bawang, lalu kemudian makan, lalu kemudian garam lagi, lalu kemudian minum. Insya Allah ini akan menjadi penguat ingatan bagi anak-anak kita. Kemudian jamaah sekalian, setelah itu turun lagi Nabi Ibrahim, siruntu sisibawa Nabi Musa. Nabi Musa makkutanai, "Wahai Muhammad, aga ole-ole mutiwi rewe?" Makkeda Nabitta, "Salat sebanyak 50 waktu." Makkeda Nabi Musa, "We, de' naulle umma'nu iyatu. Ummakku lagi malo-loppo, matanre, mapore, tapi de' naulle iyatu. Apalagi umma'nu, baiccu, sudah kecil, weh, makuttu paimeng. Iya ummakku, de' naulle, illauko, rewe." Nabi sallallahu alaihi wasallam perintah Nabi Musa kembali. Beliau kembali menghadap kepada Allah, illau kurang, illauko kurang. Menre Nabitta diareng kurang lima. Berarti 50 siaga mani? Sisa 45. No sikasi. Siaga ni? Kada 40 pi lima, senior. Kada enre siko. Kurangi si. Menre sikasi Nabitta perintah senior. 40 mani, kurangi si lima. Pura iyaro no mangolo si siagapi, 40 mini. Makkada enre siko de'pa naulle iyatu. Menre sikasi. Akhirna lo rewe Nabitta, setiap naik dikurangi lima, setiap naik dikurangi lima, setiap naik dikurangi lima. Ujung-ujungnya sisa lima. Iyaro lagi namakkada Nabi Musa, maega mupa tu limae, enre siko. Seandainya menre si Nabitta, na dikurangi si lima, siaga mani? Menre Nabitta kurangi lima, cappu ni, de sisenna gaga. Iyare lagi, Pak, limae, iyare lagi limae, na maega mupa to pekkuttuna. Betul tidak? Nah, iya topa siakko Juma ina mallejja masigi. Iya punga roi munri bawang, petta jama. Sanre. Bahkan engka to ita jamaah saisa, Pak, tapi de to ita ko denre iya, de to. Biasa wita engka jamaah, petta jama, yakko Jumai, dibanni masigi'e, menre'ni pakkatobbae, engka mupi di saliweng na standar motorna, napaccappu cipeppa. Napaccappu yolo cipeppa, nappa toi makkatobba. Pas ipura toi makkatobba, katobba kedua mani nappa mattama. Pappura tongka sibawakku makkoro modele'na. Saya khutbah di Islamic Center Bulukumba. Saya pas khutbah kedua, witaro sibawakku menre. Menre ni. Makkada kabaikka to sibawakku kasi. Sebenarna puraku makkatobba, eloka traktir petta jama. Eloka painung-inung kopi apa maitta de usiruntu, utelepon. Makkada tegano, talo dolo minung kopi, paska pura massempajang sunnah, saya keluar dari masjid, saya telepon. Tegano, minung kopi olo, makkada bai mabela na. Ternyata engka di 5 kilo pole masigie, makkada ka aga toi ye. Iko denre terlambat, na iko to magatti rewe. Iyare diaseng, Pak, jamaah teladan. Telat datang pulang. Tapi de to kapa koe di? Biasa mettongka jamaah apa, mapperri-perri metto rewe. De disseng makkada age elo'na iya to terlambat mattama masigie, tapi sebelumnya mattama masigie, napangolo messu memeng sandale'na. Pangolo messu memeng sandalna supaya cina langsung pura assalamualaikum, assalamualaikum. Buh, lenynye'ni salat. Lima kali saja, Pak. Bekka lima bawang iyena terkadang mega mupa to dena massempajang, magani kira-kira ko 50. Kira-kira, Pak, yakko 50 wettu sempajangnge, kira-kira iga kaminang masessa? Kira-kira yakko 50 wettu sempajangnge, iga kaminang masessa? Ko idi petta jama iga kaminang masessa ko 50 wettu? Ko iya pabbangnge. Pabbangnge, Pak. Wih, tege pabbangnge? Iyanatu pabbangnge, pesessa yakko sandaina 50 wettu, pesessa pabbangnge. Kira-kira mabbenni masigie nataro. Apa nape rewe di bolana, rapi si wettu, rewe si. Betul tidak? Maka jamaah sekalian, ala deceng morangka Nabi Musa. Millau kurang, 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 akhirna lima bawang natiwi rewe Nabitta, lima inilah yang merupakan kewajiban bagi kita. Iyare lagi limae, Pak, ya Allah, ya Karim. Na biasa mupa kasi engka to nasalai sempajanna. Aga pa alasatta salai sempajang? Apa alasan kita, Pak, ninggalkan sholat? Apakah karena kita sibuk dengan pekerjaan, kiasengngi Nabitta de' nasibuk? Apakah karena kita sebagai seorang pejabat, kiasengngi Nabitta tania pejabat? Apakah karena kita sibuk berdagang? Nabi pun pernah berdagang, Pak. Tapi beliau ini sholat, beliau ini ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' nasalai sempajanna. Sahabat yang lain dekatkan diri kepada Allah. Pak, sholat ini sarana kita untuk meminta kepada Allah, sarana kita untuk berbicara dengan Allah, sarana kita untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko madecengi komunikasita ku Puang Allah Ta'ala, insya Allah, Allah berikan yang terbaik untuk kita. Apa bedanya, Pak? Kalau saya sudah dekat dengan Pak Bupati, Pak Camat dekat dengan Pak Bupati, komunikasi bagus dengan Pak Bupati. Tabe Pak Bupati, engka wita anu elo dijama ku kampongnge, iyaro ita lapangangnge wita, iya manuni wita, parellu ipadecengi tama-tamanna Pak Bupati. Tapi karena Pak Camat dekat dengan Bupati, insya Allah cepat Pak Bupati atasi itu. Tapi yakko Pak Camat tu dicecce di Pak Bupati, coba ni, mangolong, tabe Pak Bupati. Manu kada anu bawang ni ko tu. Tapi ketika dekat Pak, komunikasi baik, dekat dengan Pak Bupati, Bupati akan berikan yang baik untuk kita. Apakah kita ragu ketika kita dekat dengan Allah? Apakah kita ragu ketika kita rajin ibadah? Apakah kita ragu kalau komunikasi kita dengan Allah baik, lalu kemudian kita minta kepada Allah? Apakah kita ragu tidak diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jangan ragu, Pak. Padecengi bawang sempajatta. Insya Allah orang yang baik sholatnya, madeceng tu atuo-tuongenna. Bagus kehidupannya, Pak. Hakul yakin Allah berikan yang terbaik untuk kita. Jamaah yang dimuliakan Allah, ini wi kasina. Sempajang biasa disalai. Kita ini terkadang ngulur-ngulur waktu sholat, Pak. Cina-cina pi, sebentar, tunda, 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 dan tunda. Ini sholat, Pak, jelas. Saya tadi sempat baca, makanya saya angkat ini. Tega denre ubaca ero. Engka denre tabbaca, "Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Ada ya? Biasa di? Sempat baca ini, Pak. "Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Sesungguhnya sholat itu sudah ditentukan waktunya oleh Allah atas orang-orang yang bertakwa. Artinya aga, Pak? Seharusna idi sempajang matoroki, bukan kita yang atur sholat. Sekali lagi, seharusnya sholat yang atur kita, tania idi matoroi sempajangnge. Magani, Pak, yakko idi matoroi sempajangnge? Kalau kita yang atur sholat, Pak, kira-kira engka to massempajang cicemmi napasigas maneng? Cicemmi, subuh nalani, loro cicenna, mangaribi. Pokokna ciceng wettu, subuh, loro, asara, mangaribi, isa, yakko idi matoroi, tapi ada waktu yang ditentukan oleh Allah. Makanya hati-hati, Pak. Sholatlah tepat waktu. Padecengi sempajatta. Apalagi, Pak, kita yang dalam perjalanan. Pak Komandan, kalau pulang ke Gowa, misalnya, mola tegaki? Hah? Bulukumba? Oh, dalam perjalanan, perkirakan memang ya, ro. Saya mau sholat maghrib di masjid ini misalnya. Anniakeng memenni Puang Allah Ta'ala, saya mau niat sholat di sana. Ya Allah, mudahkan perjalanan saya. Tinggalkan rumah, tawakal. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Perbaiki ingatan kita kepada Allah, bersandar mappisanre Puang Allah Ta'ala. Sebelum berangkat, jangan banyak pikirkan yang tidak-tidak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappai messu bola mannawa-nawani, de tona malleppo bangnge, de tona kecelakaan tauwe, de tona tabbale otoe, de tona maraga-raga tauwe, sehingga aga i perjalanan betul kejadian sesuai apa yang dia pikirkan. Kenapa? Allah sesuai dengan prasangka hambanya. Makanya sebelum berangkat tauwe, Pak, padecengi niae, perbaiki prasangka kita kepada Allah, sehingga apa, kita berpikir Allah yang jaga kita dalam perjalanan, hakul yakin, izin Allah, biiznillah, kita sampai di tujuan dengan selamat. Denre sebelum saya berangkat ke sini, sebenarnya agak-agak terlambat saya jalan. Kada anggotae makkada sebenarnya de toli terlambat ya Ustaz, makkada ka insya Allah, dengan izin Allah, Allah akan sampaikan kita di tujuan dengan selamat. Alhamdulillah, saya sampai, Pak. Wih, cedde mani na mangaji radiona masigie, sempat muka manre, minum teh dolo dan sebagainya. Terima kasih jamuannya tuan rumah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, salat. Padecengi, perbaiki salat kita. Dan yang paling penting, ini yang penting, Pak, ditiwi sifat-sifatna sempajangnge saliweng sempajang. Bawa sifat salat itu keluar dari salat. Aga sifatna sempajangnge, Pak? Yang pertama, salat itu, Pak, kita ini kalau salat tidak asal ngomong. De nasambarang carita. Itani, mui salai Pu Imang yolo, maka makmum di belakang ucapkan, "Subhanallah." Magani kira-kira yakko sambarang ipau yakko salai Pak Imang? Seddi pi raka'a nasalai Pak Imang, nagora maneng te munri, "Weh, weh, weh, weh." Seddi pi Pak Imang, tapi ada aturan. Makkutoro, Pak, di dalam kehidupan ini. Petta Cama engka salana, aja nakilo mattunu baddi olo kantoro'na. Petta Cama di. Pada bawanni madeceng-deceng. Makkeda tabe harusna mappakuere dan lain sebagainya. Terkadang, Pak, lisan ini tidak mampu dijaga dengan baik. Kemudian, agapi sifatna sempajangnge, itu salat, Pak, merendah di hadapan Allah. Makanya di luar salat merendah juga. Jangan di dalam salat kita merendah di hadapan Allah, sementara saliweng sempajang pettempona. Terlalu sombong, apa yang dia sombongkan? Terkadang manusia, Pak, harta, matempu gara-gara masogi. Kemudian apa lagi yang mereka sombongkan? Sombong gara-gara jabatan. Nah, iyare sempat denre nasinggung Petta Cama. Engka to tau, Pak, ternyata sombong karena ilmunya. Matempo gara-gara paddissengenna. Tegae tu matempo gara-gara paddissengenna, alena mi naseng elo cocok, tau laingnge sala maneng, tidak mampu menghargai perbedaan, tidak mampu menghargai perbedaan di antara orang lain, sehingga aga, alena mi cocok, laingnge neraka maneng yakko de nasipaham. Ini yang penting, Pak. Hargai orang lain dengan ilmu yang kita miliki. Itu orang tu matanre paddissengenna, semakin berisi, semakin merundu. Tania mappangewang matteru. Tapi bagaimana mereka saling menerima pendapat. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Pak, tentunya setelah kita memperbaiki, aga toi di iye nakko de kelo massempajang, Pak. Allah sudah kasih kita segalanya. Nawareng maneng itu Puang Allah Ta'ala. Makanya taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alasan apa kita tidak sholat? Kita sudah diberikan kesehatan, kita sudah diberikan umur, kita sudah diberikan rezeki, tidak mau sujud kepada Allah. Apa alasatta de kelo sujud di Puang Allah Ta'ala? Allah, Pak, yang kasih kita segalanya. Tau de naisseng alena, to de naisseng alena, to kurang siri yakko de naelo sujud lao di sesena Puang Allah Ta'ala. To kurang siri yakko diare manenni di Puang Allah Ta'ala, tapi dia tidak mau mengabdikan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meski, Pak, kita susah-susah cedde narekki te ujian Puang Allah Ta'ala, sabbarakengngi. Jangan ketika diberikan ujian sakit oleh Allah lalu kemudian akan jauh dari Allah. Tapi karena Allah yang berikan kita segalanya, dekat dalam keadaan senang dan susah. Itu, Pak. Karena di sini Kabupaten Bone, saya lihat sekarang, Pak, yang viral itu di YouTube itu orang Bone. Ambo Nai sibawai I Malla. Itani ro, Pak, Ambo Nai sibawa I Malla. Iya tu Malla mapato ladde di Ambo Nai, Petta Cama di. Mapato ladde di Ambo Nai tu I Malla. Magi na mapato ladde i Ambo Nai ku, I Malla ku Ambo Nai? Karena apa? Kutosi ro pura monro i bolana Ambo Nai. Betul tidak? Kuiro manre, kuiro matinro, sehingga aga disuroangi Malla, najama maneng. Disuro massorong motoro, nasorongi kasi. Betul tidak? Disuro massoro, disorongi. Dipeddi-peddiki Malla, de kasi nama dendam. Pale ko mapeddi cinampe, cinampe madeceng si. Iya idi pakkomandai, yakko engka nasibawa tappura gappo ki ciceng, nabaja engka nasuroaki kijama mopi. De'na musti. Musti de'na dijamai. Tapi Malla iye, Pak, mupura digappo iye essoe, mupura diliking iye essoe di Ambo Nai, baja engka disuroangi, najama si, mapato si ku Ambo Nai. Karena apa? Dia sudah numpang di rumahnya Ambo Nai, makan, minum, tidur di situ, sehingga dia apa? Maringngerangi kasi ku Ambo Nai. Idi, eloki nabeta malla. Eloki nabeta malla na Ambo Nai. Yakko malla hanya numpang tidur, hanya numpang makan, hanya numpang di rumahnya Ambo Nai, taat sama Ambo Nai. Tapi idi, Pak, Allah sudah kasih kita kesempatan numpang di buminya Allah. Allah sudah kasih kita rezeki untuk makan. Allah sudah kasih kita kesehatan. Allah sudah kasih kita jabatan. Allah sudah kasih kita kerjaan. Allah sudah kasih kita sehat. Allah sudah kita kasih segalanya. Tapi tidak mau taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana hati kita, Pak? Di mana rasa terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sudah memberikan fasilitas yang terbaik kepada kita semua? Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terakhir, pada kesempatan siang yang penuh dengan keberkahan ini, kita ini, Pak, sebagai umatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mari kita jaga salat kita dengan baik sebaik-baiknya. Sebab salah satu pembeda antara Islam dan non-Islam itu terletak dari salatnya. Sellengi mattama wettu sempajang, musti massempajang. Tapi ketika non-muslim masuk waktu salat, Pak, musti de' disseng bedakeng yakko idi de' toni massempajang, lalu kemudian temanta juga non-muslim tidak salat, de' disseng bedakeng mana muslim dan mana non-muslim. Contoh, Pak, tabe, Pak Komandan. Tentara muslim, non-muslim sama tidak pakaiannya? Sama? Sama pakaiannya, Pak. De' disseng bedakeng mana Islam dan mana non-Islam. Mannessa yakko selleng, yakko mattama wettu sempajang, nalokka massempajang, mulloreng bajunna, yakko mattama wettu sempajang, musti pasti dia muslim. Tapi yakko de'na massempajang, berarti de' disseng bedakengngi tegae selleng, tegae tania selleng, apa pada-pada bajunna. Betul? Tapi kalau dia salat, sudah musti dia orang Islam. Maka jaga salat kita, nasaba to salai sempajanna. Ini yang terakhir sekali. Kata Rasulullah, barang siapa yang tinggalkan salat subuh dengan sengaja satu kali, maka Allah akan jerumuskan ke dalam api neraka selama 60.000 tahun. Ciceng aropa. Siapa yang tinggalkan salat duhur dengan sengaja satu kali, maka Allah sama halnya dia membunuh 15.000 orang-orang mukmin yang tidak bersalah. Siapa yang tinggalkan salat asar dengan sengaja satu kali, maka dosanya sama halnya dia meruntuhkan Ka'bah. Siapa yang sengaja tinggalkan salat maghrib dengan sengaja satu kali, maka dosanya sama halnya dia menzinahi ibu kandungnya sendiri. Siapa yang tinggalkan salat isya dengan sengaja satu kali, maka Allah tidak akan pernah ridho dia hidup di dunia ini. Makanya, Pak, jagai sempajatta, nasaba man taraka sholata muta'ammidan faqad kafara jihara. Nigi-nigi tau nasalai sempajanna dengan sengaja, faqad kafara jihara, maka sungguh dia adalah orang yang kafir nyata-nyata, naseng Nabitta. Semoga berkah manfaat apa yang saya sampaikan pada kesempatan siang hari ini. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Segala yang benar dari Allah dan segala yang salah dari diri pribadi saya sendiri dengan segala keterbatasan ilmu yang saya miliki sebagai manusia miskin iman, ilmu, dan amal. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.